Hæ, hvað heitir þú? Ég heiti María Kristín. Ég heiti Anna, mínara. Snjóleg. Ég heiti Ástrós. Hvað lag ert þú að fara að syngja? Valerie eftir Amy Winehouse. I'd rather go blind með Etta James. Ég er að syngja Tomorrow úr Bugsy Malone. Bara allt sko handi ykkur sem. Nei, veitu, hvað var spurningin? Getum við byrjað aftur? Já. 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 Viltu pítsu? Cool. Sælar og blessar, hvað heitir þið? Gangið bara ótrúlega vel. Erum við búin að spyrja hvað lag hann á að spila? Thank you.